จะมาชวนเพื่อนๆฟังนิทานเรื่อง Big Bad Pig งั้นเราไปฟังกันเลยงั้นเราไปฟังกันเลยนะคะแต่ก่อนที่จะไปฟังหนูอยากจะบอกอะไรเพื่อนๆค่ะว่าเพื่อนๆสงสัยหรือเปล่าคะว่า Big Bad Pig กับ Big Bad Wolf แตกต่างกันยังไงนะคะBig มันแตกต่างกันเรื่องนิสัยค่ะและเรื่องการสร้างบ้านค่ะ Big Bad Pig สร้างบ้านหลายแบบค่ะ Big Bad Wolf สร้างบ้านอิฐฟางแล้วก็ไม้นะคะส่วน Big Bad Pig สร้างเป็นอิฐปูนซีเมนต์เหล็กเยอะๆแล้วก็ดอกไม้ค่ะอันสุดท้ายที่เป็นดอกไม้เจ้าหมูที่เป็น Big Bad Pig นะคะหอมมากๆเลยค่ะหนูชอบตอนสุดท้ายค่ะพี่ก็ชอบแล้วเขาสลับอะไรกันคะเล่นลูกบอลกันแล้วก็เขาสลับอะไรนะที่ตัวร้ายเรื่อง Big Bad Pig อ่ะก็คือหมูร้ายใช่ไหมคะหมูกลายเป็นแบบตัวร้ายเป็น Bad Pig แทนเนาะ Bad Pig โอเคงั้นเราไปฟังกันเลยเนาะงั้นเราไปฟังกันเลยนะคะวิเบาๆลูกlittle wolves with soft and fluffy tails who lived with their mother. The first was black. Which one is the first? The first was black, the second was gray, and the third white. One day the mother called the three little wolves round her and said, "My children, it is time for you to go out into the world. Go and shoot. ใช่ Go and build a house for yourself." But beware of the big bad pig. Don't worry, mother. We will watch out for him, said the three little wolves, and they set off. Soon they met a kangaroo who was pushing a wheelbarrow full of red and yellow bricks. Please, will you give us some of your bricks? I love yellow and red and orange brick. Asked the three little wolves. เอาอิฐมาสร้างบ้าน ครับ Certainly. Yes, I love ใช่ Yeah, certainly said. I love a bee. Right wolf. อันตรายค่ะ White อะไร White wolf wolf คืออะไรคะ White ห wolf าตาสีขาวครับคือตัวน้อง kangaroo and she gave them lots of red and yellow bricks. So the three little wolves built themselves a house of bricks. Wow. Have you like them? Yeah. I love the pink wolf. You have to know the road and saw the house of bricks that the three little wolves had built. The three little wolves were playing croquet in the garden when they saw the big bad pig I love coming. the garden. I want to have a garden, a big garden. I want to have that too. They ran inside the house when they saw the big bad pig coming. They ran inside the house and locked the door. But big bad pig เป่าเลย เป่าเลยใช่ The pig knocked on the door and front. Little wolves, let me come in. ยังเป่าไม่ No, ได้ no, no. ยัง no, said the three little wolves. By the hair on our ตีบอลมาตีบ้านแทน We will not let you in, not for the all tea leaves in our china teapot. เจ้าหมูก็เลยบอกว่า Then I will huff and I will puff and I will blow your house down, said the pig. ใช่ค่ะ So he huffed and he puffed and he puffed and he huffed, but the house didn't fall down. ไม่เหมือนในการ์ตูนนี่นะเหมือนในการ์ตูนตอนนี้ But the pig wasn't called big and bad for nothing. He went and fetched his จะไม่เห็น sledgehammer ใช่หรอวะ and he knocked the house down. ไม่ขอทำไมถึงดีไฟหมูชี้ขอตีประตูตีบ้า ทุ น บบ้านจนแตกเลยบ้านมันแบบ built off the แล้วมันก็ bricks เหลือแค่ประตูเหลือ ใช่ครับ The three little wolves แล้ว only อันนี้ก็ just วิ่งบุ้ง ใช่ค่ะ only just managed to escape before the bricks crumbled and they were very frightened indeed. As from the house they said just that they saw a beaver who was mixing concrete in a concrete mix
of your concrete? Asked the three little wolves. Okay, certainly, said the beaver. Mommy, a gray wolf is Gray wolf. yes, gray wolf. Gray wolf. Cool. Who are the celery concrete? Okay, certainly, said the beaver, and he gave them buckets. ใช่ จะหก It's อะ a คะ falling down. ใช่ค่ะ and the buckets full of messy slurry concrete so the three little wolves built themselves a house of concrete just like our house แล้วเขาก็เอา ไหม no sooner เอาไปไหนแล้วลูก no sooner had they finished it โอเคได้ค่ะ Then on then the big bad pig came crawling down the road and saw the house of concrete that the little wolves had built. They were playing battledore and shuttlecock in the garden. When they saw the big bad pig coming, they ran inside the house and shut the door. The pig rang the bell. Ding Said, little Ding frightened dong. wolves, let me come in. I'm finding wolf. Find The three little wolves You said, are so crazy, pig. no, I no, don't no. like you, the pig. By the hair on our chins. We will not let you in, not for all the tea leaves in our china teapot. Then I will huff and I will puff, and I will blow your house down, said the pig. So he huffed it and he puffed it and he puffed it and he huffed it, but the house didn't fall down. But the pig wasn't called big and bad for nothing. He went and fetched his pneumatic drill and smashed the house down. The three little wolves managed to escape, but their chins were trembling. We shall build an even stronger house, they said, because they were very determined. Just then they saw a lorry coming along the road carrying barbed wire, iron bars, armor plates, and heavy metal padlocks. Please, will you give us some of your barbed wire, a few iron bars and armor plates, and some heavy metal padlocks? They said to the rhinoceros who was driving the lorry. Sure, said the rhinoceros. And gave them plenty of barbed wire, iron bars, armor plates, and heavy metal padlocks. He also gave them some plexiglass and some reinforced steel chains because he was a generous and kind-hearted rhinoceros. So the three little wolves built themselves An extremely strong house. It was the strongest, securest house one could possibly imagine. They felt very relaxed and absolutely safe. The next day, the big bad pig came. He came running along the road as usual. The little wolves were playing hopscotch in the garden. When they saw the big bad pig coming, they ran inside the house, bolted the door, and locked it off 67 padlocks. Oh my God. Okay, the pig pressed the video entrance phone and said, frightened little wolves with the trembling chins, let me come in. No, said the little wolf, by the hair on our chins, we will not let you in. นี่เขาชี้ไม่ชินชินแปลว่าอะไร แน่ใจไหม เดี๋ยวก่อนชี้นี่ชินชินเดี๋ยวก่อน Okay, by the hair of our chins, we will not let you in, not for all the tea leaves in our china teapot. Then I will huff and I will puff and I will blow your house down, said the pig. So he huffed it and he puffed it and he puffed it and he huffed it, but the house didn't fall down. But the pig wasn't called big and bad for nothing. He brought some dynamite, lit it against the house, lit the fuse, and the house blew up. The three little wolves just managed to escape with their fluffy tails scorched. Something must be wrong with our building materials.
materials. They said we have to try something different but fun. I don't know but what I don't know it's what I don't talk เร็วๆลูกจะได้จบสักที At that moment, they saw a flamingo bird coming along, pushing a wheelbarrow full of flowers. Please, will you give us some flowers? Asked the little เขาจะเอาดอกไม้ไปสร้างบ้าน ใช่ครับ With pleasure, said the flamingo bird, and gave them lots of flowers. So the three little wolves built themselves a house of flowers. มีค่ะ Smell good? One ได้ค่ะ One wall was marigolds, one wall of daffodils, one wall of pink roses, and one wall of cherry blossom. ก็คือผนังฝั่งหนึ่งเป็นดอก marigolds ฝั่งหนึ่งเป็นดอก daffodils ฝั่งหนึ่งเป็น pink rose หลังคาเหรอครับ ผนังลูกผนังห้องมันจะมีทั้งอย่างห้องเรามีทั้งหมด4ผนังใช่ไหมคะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งทำจากcherry blossom ฝานะคะเชอร์รี่กอส ก็ฝั่งนี้มันเป็นตู้เสื้อผ้าไง The ceiling was made of sunflowers and the floor was a carpet of daisy สิครับ The ceiling คือเพดานอะทำจากดอกทานตะวันห้องใครเป็น sunflower ห้องนี้มี sunflower แล้วก็ the floor ก็คือทำจากพื้นทำจากพรม daisy ลูก They had water lilies in their bathtub and buttercups in the fridge. It was a rather fragile house and it swayed in the wind, but it was very beautiful and it smelled good also. Next day, the big bad pig came crawling down the road and saw the house of flowers that the little wolves had built. He rang the blue bell and said, "Little frightened wolf with the trembling chins and scorched tails, let me come in." No, said the three little wolves by the hair on our chinny chin chins. We will not let you in. Okay, I will search that for you. Oh, we will not let you in, not for all the tea leaves in our china teapot. Then I will huff and I will puff and I will blow your house down, said the pig. As he took a deep breath, ready to huff and to puff, he smelled the soft scent of the flowers. It was fantastic. And because the scent took his breath away, the pig took another breath and then another. Instead of huffing and puffing, he began to sniff. คัดชิ่วแทนเลยลูก He sniffed it deeper and deeper until he was quite filled with the fragrant scent. His heart became tender and he realized that how horrible he had been in the past. In other words, he became a big, good pig. He started to sing and to dance the tarantella. นี่ไงลูก tarantella ตัวนี้มันมีใช่ไหมมีใช่ไหม At first, the three little wolves were a bit worried, thinking that it might be a trick. But soon they realized that the pig had truly changed. So they came running out of the house. They introduced themselves and started playing games with him. First, they played peacock, and then piggy in the middle. And when they were all tired, they invited him to the house. อันนี้เหมือนได้เรียนชิงบอลเลยใช่ไหมคะ Piggy in the middle โยนบอลไปมาแล้วเจ้าหมูก็เป็นตัวแย่งใช่ไหมคะเคยเล่นปะเคยเหรอคะ They offered him china tea and strawberries and wolfberries and asked him to stay with them as long as he wanted. The pig accepted and they all lived happily together ever after. มามีถามแพมคดีนี้ให้คะแนน Big Bad Pig กี่คะแนนคะ ทั้งเรื่องเลยใช่ไหมครับ ใช่ เต็ม10คะแนน 10 คะแนน เพราะว่า แต่ อะไร ห ค นู รับ ให้ ลูก 9 ค่ะ หนูให้9เพราะเมื่อกี้หนูบอกมามีแล้วว่า เดี๋ยวหนูบอก หนูบอกเองค่ะได้ค่ะ เพราะว่าหนูให้9เพราะว่าหนังสือมันหนักแล้วพอเวลาหนูอ่านแล้วหนูนอนเนี่ยหนูจะใส่ท่าประมาณเนี้ยค่ะ ไม่ แล้ว สบาย หนังสือก็หล่นลงมาทับหน้าน้องแพมไม่ชอบตอนนั้นนะคะ
มันสนุกมาก แต่ถ้า แล้ว หนั บาง ง สือ ครั้งนะคะ อ๋อ โดนท่าไหนก็ไม่สะดวกเลยค่ะ ทุกเล่มเลยค่ะ แล้วดีๆให้10 คะแนนเพราะว่าชอบตรงไหนครับลูก ชอบหมาป่าเพราะว่าตอนแรกก็สร้างด้วยอิฐมันก็ไม่พอเลยฉลาดดีเลยแบบเอาดอกไม้ไปสร้าง อ๋อเขาบอกว่าต้องเปลี่ยนวัสดุใช่ไหมคะ ตอน ฮับผุฮับ ตอนหมูจะเป่าก็ได้กินแล้วก็เอากระดิ่งออกมาเต้นหนูชอบตอนหมูเต้นเหมือนกัน หมูเต้นเรื่องนี้แฮปปี้เอนดิ้งใช่ไหมคะลูก ถ้าเกิดเป็นลูกหมู3 ตัวไม่แฮปปี้เอนดิ้งใช่ไหมคะ เพราะว่า เป็นแบบ หมา ดีๆอย่าปังเจ๊ๆได้ไหม ย้ายอะ หมาป่าใช่หมาป่าใน แต่ เรื่อง มัน ลูกห มี มู อีกเรื่องหนึ่งนะคะ ชื่อว่าเรื่องบาหนูให้ บา เต็ม10 อ๋อให้10 เต็ม 10 หรือแฮมให้9ดี เพราะว่าบางครั้งแฮมก็นอนไม่ถนัดเหมือนกันอะแล้วก็จะหล่นใส่หน้าป้า ดี ขาเธออะไปอยู่ เดี๋ยวก่อน ถ้าใครชอบเรื่อง Big Bad Pig ถ้าใครอ่านเรื่องลูกหมู3 ตัวเยอะ เฮ้ย ๆลองมาอ่านเรื่อง ดี Big Bad Pig ลูกหมา3 ตัวที่ฉลาดมากๆค่ะสนุกดีนะคะ ถ้าใครติดใจเหมือนพวกเรา เฮ้ยดีผมดีเท้าดี ลืมกดไลค์กดแชร์กดซับสไครต์เป็นกำลังใจให้น้องแฮมกันแฮมดีเดลี่ด้วยนะคะ แล้วถ้าใครชอบอ่านเรื่อง Big Bad Pig ลูกหมูลูกหมา3 ตัว Big ก็ Bad อย่าลืมมากดไลค์ช่องแฮมดีเดลี่ด้วยนะคะกดติดตามด้วยนะคะ เรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่ชื่อว่าบาสตอรี่ค่ะแปลว่าอะไรอะถ้าคุณอยาก บา จะ ดีแอลเลฟ ฟั น ง เนี่ยลูก ใช่ค่ะบาดีแอล story เฟน story of Baba อะไรสักอย่าง ใช่ค่ะอะไรอันนั้นนะคะ ถ้าใครอยากจะฟังก็ติดตาม จะยังไง ชม เจ๊ก็ถูกหนังสือ ตอนโอ๊ย หนังสือทับหน้า ทับหน้าค่ะถ้าใคร ก็คือ อ ให้ ยาก 9 คะแนน ถ้าใครอยากจะให้อ่านหนังสือเรื่องบาหรือเรื่องอื่นๆ อย่างเช่นเรื่องโทมัสเรื่องคุณกบ หรือจะให้ทับหน้าเจ๊อีกรอบเอาไง อืม ก็คอมเมนต์บอกด้วยนะคะเมื่อกี้คอมหล่นค่ะ